Dari mana aja sih kagak balik-balik lu? Babe ngapain di depan rumah mewah ini ya? Ngamen. Ngemis. Nah, ini rumah Babe sekarang. Widih, serius Be? Rumah Babe. Aduh, Be kangen banget ya sama Babe. Be, Meme mana Be? Ayo kangen juga tuh sama dia Be. Si Meme ada di dalam. Oh gitu. Gimana Be ceritanya dapat rumah gede yang ini? Ceritanya panjang, ntar di dalam aja. Nah, abis kejadian itu, babenya si Meme ke kota ngadu nasib. Sampai sekarang kagak balik-balik. Makanya si Meme dititipin sama si kakek Dava sama si nenek Umi. Begitu ceritanya. Abang tahu bener riwayat hidup orang. Oh, kan waktu itu sempet jadi trending topik. Tapi memangnya kakek Dava gak trauma tuh bang? Gimana ya? Dibilang trauma, kayaknya sih pasti trauma. Nah cuman mau bagaimana lagi, emang kerjaannya mancing doang. Paling ya ganti posisi dah gitu mancingnya. Bang, itu uangnya pengen dikasih ke sih? Ah, iya. Lupa, maaf ya. Soalnya lagi kasihkan ngobrol. Ini. Tapi besok bawa ikan. Iyalah banyak ngomong bang. Ini ikannya bang. Iya. Makasih ya. Waduh, iya. Waduh, ini ikan lototin gua aja. Lumayan dah. Jar! Sayur! Sayur! Ini udah, ini udah. Bang, udah denger belum, Bang? Masa tiba-tiba rumahnya si kakek Dava berubah jadi istana? Udah, tadi orang-orang pasar pada ngomongin. Bang, ada apaan sih? Ayah curiga deh, Bang. Curiga kenapa sih? Ya, ayah nggak terima aja, Bang. Ada orang rumahnya lebih bagus daripada rumah kita. Lu tuh ya, harusnya kalau orang dapat rezeki, kita tuh kudu senang. Jangan SMS aja lo jadi orang. Dosa. Hah? SMS? Apaan tuh, Bang? Seneng ngeliat orang susah. Susah ngeliat orang lain seneng. Ye, si abang ngegas. Emang abang nggak penasaran apa? Kagak. Kagak mau tahu juga. Lagi juga kalau kayak Dava jadi orang kaya, dia kan butuh baju, butuh bahan. Lah, belinya ke siapa? Ya ke kita. Karena kan kita kan juragan kain satu-satunya di kampung ini. Kalau orang dapat rezeki, kita kudu seneng. Biar kecipratan rezekinya. Ah, ayah kagak percaya. Nah, siapa lu? Lah, kakek ngapain kesini? Ini istana. Lu siapa? Pengawal baju seragaman begitu, lu pengawal apa timnas? Ini tuh istana. Nah, kakek nggak lihat nih tandanya. Tanda apaan? Orang yang tidak berkepentingan dilarang masuk. Kenapa tandanya di muka dia? Dia kan kagak penting. Babe, ya ampun. Be. Lu siapa? Ih, ayah anak Babe. Kapur. Gopur. Kalau kapur buat di papan tulis dong, Be. Babe, ya ampun kangen banget sama Babe. Dari mana aja sih kagak balik-balik lu? Babe ngapain di depan rumah mewah ini ya? Ngamen. Ngemis. Nah, ini rumah Babe sekarang. Widih, serius Be? Rumah Babe. Aduh, Be kangen banget ya sama Babe. Be, Meme mana Be? Ayo kangen juga tuh sama dia Be. Si Meme ada di dalam. Oh gitu. Gimana Be ceritanya dapat rumah gede yang ini? Ceritanya panjang, ntar di dalam aja deh ah. Oh gitu. Tapi sekarang aja kali ya. Iya coba. Jadi Babe ketemu ikan ajaib yang bisa mengabulkan segala permintaan Babe. Nah terus abis itu, Ah, udah deh Be, ah, lama. Deh, kita di dalam aja Be, ceritanya Be. Ngapain lu mau pada masuk? Itu di bel, makanya gua masuk. Emang ini sekolah kalau udah bel masuk? Urusan Babe. Ayo kita masuk. Siap Be. Oh begitu masuknya. Gua banget. Masa lu kasih gua kulitnya? Mau gaji lu gua potong? Nya, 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 ya ampun Nya, Nya sekarang udah jadi ratu beneran. Ini pasti Meme. Me, ya ampun Me, udah gede banget. Me, ini Babe. Babe kangen banget sama Meme. Kamu siapa? Ini Babe, Me. Kok jelek? Babe ninggalin ke kota bertahun-tahun. Asal Meme tahu, Babe itu ngadu nasib buat semata-mata ngebagian Meme. Nek, gimana Nek rasanya jadi ratu dan udah punya kerajaan sendiri? Siapa suruh duduk? Catnya masih basah? Hah? Orang baru main duduk-duduk aja loh. Woi, Manggil gue nenek? Heh, panggil gue permaisuri. Kan situ istri aye. Ah, istri lu? Gue kagak kenal sama lu ya. Berani-beraninya lo manggil gue istri. Gue tekenin lagi nih, permaisuri. Nya, ini air gopurnya yang nya suapin mulu pakai daging, cuman gopur ketulangan mulu, Nya. Lagi mana ada sih makan daging ketulangan? Ya kali aja tuh sapi makan ikan mas, terus suapin kai ayam ketulangannya. Tadi siapa namanya? Gopurnya, go pupur. Gopur. Dapur. Maaf Permaisuri, mereka nerobos masuk. Basi, ngadepin dua orang kayak begini aja lalai banget tuh pada. Nya, masa nya nggak kenal sih nya sama nya? Aye kemarin tuh mau ketemu sama Nya, Babe, sama Meme. Babe Bang Toib ya? Mei. Nggak pulang-pulang. Ikut Babe ke kota ye. Babe nggak bisa jauh dari Meme. Babe kangen banget sama Meme. Mau gak, Mei? Mau ya, Mei? Boleh kalau maksa. Ntar Ayah mau balik lagi kalau Nya udah sadar. Be, ayo ajak Meme dulu ke kota ya, Be. Ayo, Mei. Dipanggil tuh. Lo, ini semua gara-gara lo ya. Bawa si Gofur-Gofur itu kemari, terus si Gofur bawa si Meme itu ke kota. Ini semua gara-gara lo nih. Pengawal, bawa dia keluar, jadiin dia tukang kebun. Tega banget. Ayah kan suami lu, masih jadi tukang kebun. Suami-suami, dayang-dayang, ambilin baju, gantiin nih ke dia. Empet banget gue ngeliat muka lo, tau gak? Muka lo tuh ngingetin gue sama seseorang, ngerti gak? Baju, gantiin nih, Nih, ganti. Bajunya hijau, nyaru dong sama rumput. Sama rendahnya lo sama rumput. Lo, bawa, pengawal cepetan. Ayo bawa, bro. Ikut. Ikhlas banget lo. Keluar lu. Dorong-dorong aja, emangnya gue gerobak. Lu tuh nggak pantas ada di istana ini. Emang lu yang punya? Abang, jangan gitu dong, kasihin kaki lu. Gelendotan aja lu kayak anak monyet. Nah, udah. Nih, sebagai hukumannya, lu potongin rumput sampai cepak. Ya, emangnya cukur rambut? Udah. Kayaknya masuk anginnya udah parah tuh, Paduka Ratu. Kenapa emang? Ya, kemarin kan dikerok, oh ini yang dahak. Parah tuh biasanya. Buah. Dikupas dulu salep. Kasih sampai kulit-kulitnya. Ini kayak begini nih, Bosen banget gue jadi ratu. Hah? Kalau Paduka Ratu bosen, bersepeda. Bersepeda? Saya udah siapin sepeda dengan panci di kanan kirinya. Jualan dong. Karena menurut penelitian yang saya baca, wanita itu sangat baik sekali kalau bersepeda satu hari 5 kilometer. Insya Allah dalam 7 hari sehat. Udah jauh dari rumah. Orang nggak tahu kayak gitu. Permaisuri mau minum? Mau. Air apa? Iron Man. Wah buset, superhero dong. Ini. Nah gitu. Paduka Ratu minumnya biasa-biasa aja kan. Paduka Ratu beda cara minumnya. Se. Itu kalau Paduka Ratu. Kalau Ratu. Penasihat lain. Gimana? Minta tolong isiin. Nih, sehat minum dulu. Oke, saya minum ya. Iya. Enak. Apa sih dong? Bocor halus dari bawah. Ah, ayo punya ide. Mana lu panggil deh kaki Dapa, ayo pengen ngobrol tuh berdua. Siap, Permaisuri. Nunduk aja lo ke janur kawinan. Apaan sih pegang ini udah. Lapor Permaisuri, ini saya membawa kakek Dapa menghadap. Bagus, bagus kerja lo. Sekarang lo keluar, lu Dayang, semuanya keluar. Gue pengen ngobrol empat mata sama dia. Penasehat. Penasehat. Keluar dong. Wah, siapa? Di mana? Wah, abang ojek online udah datang aja belum di order, Bang. Saya ketidurin ya. Ketiduran. Pantas di bangunan. Bangunin. Maaf, maaf, maaf. Ya, saya keluar nih. Iya dong. Kalau kata orang dulu, kalau ada setan berduaan, tangan-tangannya orang. Tangan-tangannya setan. Oh begitu ya, Tan? Di sana pergi. Ya udah saya keluar dulu deh. Duduk. Kalau ini singgah sana, lu singgah situ. Di atas dong. Maaf. Lu tahu gue panggil ke sini ada tugas apa? Lu kenapa sih sekarang ngomongnya lu gue gitu? Biasanya dulu ke, ne, be, hani. Ah, udah hilang rasa lu sama gue. Heh, lu ngomong sama permaisuri ya? Yang sopan dikit loh. Gue punya tugas buat lo. Sekarang lu ke sungai ngomong sama ikan ajaib kalau aye pengen jadi dewi sungai. Hah? Jadi dewi sungai? Geser nih otaknya.